Assalamualaikum. Jadi di sini saya sendirian. Nah, itu karena ini dekat dengan jalan raya. Nah, itu jalan raya. Ya. Saya akan eksplor makam yang ada di sini. Oke. Mudah-mudahan lancar jaya. Dan kalau memang ada sesuatu yang kurang enak, saya pasti akan kabur ya, karena demi keselamatan diri saya sendiri ya. Oh, ada suara tokek, kayaknya itu rumah di sana, itu rumah ya, itu rumah di sana. Saya juga nggak tahu ya apa itu lokasi dari pemakaman ini. Saya sendiri nggak tahu ini lebarnya sampai mana, saya ini nggak tahu ya. Saya mau telusur, coba ke sana ya. Assalamualaikum. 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 Ini itu sudah itu rumahnya siapa ya kira-kira ya di sana ya? Itu rumah apa? Bukan itu. Ini saya astagfirullahaladzim. Aduh. Ini saya menemukan makam memang di pinggir jalan raya. Dan saya kok kayaknya tertarik gitu untuk eksplor di pemakaman ini. Ternyata area pemakaman ini nggak cukup luas ya. Wah, ini kayaknya nggak tahu ini makamnya siapa ya. Oke, saya akan coba jalan ke sana saja lah. Ya. Aduh, suara apa itu ya? Aduh. Oke, saya masuk ke sini sudah agak merinding sedikit. Oke. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa. Kalau ada apa-apa ya saya akan kabur. Enggak perlu tunggu lama, saya akan kabur. Allah. Itu di sana itu jalan raya. Ternyata ini nggak begitu luas makamnya di sini. Aduh, ini banyak semut banget di sini ya. Semut apa ya? Aduh. Ya Allah. Oke. Di sini auranya wow. Terasa banget. Merinding. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Ya, Assalamualaikum. Ternyata ini bambu. Waduh, semutnya ini sudah naik ke kaki-kaki. Sana rumah. Assalamualaikum. Wow. Ini barongan bambu. Ya, banyak pohon bambu. Ternyata di sini nggak begitu luas ya. Tadi saya memang tertarik karena tempatnya di sini gelap. Jadi saya berhenti. Ya. Jadi saya berhenti. Jangan lupa ya teman-teman untuk like, komen, subscribe, dan bagikan channel Deduo Petualang agar channel kami berkembang ya. Nah, subscribe kalian, view kalian itu apa membantu kami ya. Ini di sini itu banyak semutnya ini di sini ini. Aduh. Itu apa? Apa itu? Daun kan? Hanya daun. Daun ya, ternyata daun ya. Astagfirullahaladzim. Ternyata
Assalamualaikum. Ini pun sudah sampai di pohon apa, sengon-sengonan sudah. Pemakamannya nggak begitu lebar ya. Aduh ya Allah, itu rumah siapa? Saya penasaran, kok ada rumah di samping pemakaman ini ya. Siapa yang mau nyambal, ini ada cabai ini. Lah ini cabai ini. Nah. Aduh. Oke ya. Mungkin apa ya? Kayaknya ini kok ada tempat tongkrongan di sini. Batu udah tapi nggak dipakai. Ini rumahnya siapa? Rumah ditempati apa enggak kan gitu. Oh, di sana ada jalan. Ternyata sana jalan. Ini ternyata rumah. Tuh mungkin sampai sini saja ya. Explore saya di pemakaman, salah satu pemakaman umum yang berada di desa atau desa ya, Desa Wonokerto kalau nggak salah ini. Ya ternyata kurang lebar, dan ini tempatnya juga dekat dengan jalan raya. Tadi saya cuma ngecek saja, ini ternyata kok kurang lebar, karena nggak begitu jelas kalau dilihat dari apa, dari depan tadi karena gelap. Saya tertariknya karena gelap, kok gelap itu ya. Sekian dulu ya, jangan lupa like, komen, subscribe channel Kedua Petualang. Sekian dulu dari saya, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.